Hej alle sammen, og tak fordi Haluu, kuttamassi, qujanarlu ullumi internettikkut peqataassinnaagama. Ivalumik ateqarpunga. Aamma imigassaq ikiaroornartorlu pillugit siunnersuisoqatigiinni siulittaasuuvunga ph.d.-qarlungalu. Taava ilisimatusarneq imminut toquttarneq pillugu aamma imigassaq pillugu oqaluttuassaanga. Aallartinnginnerani qujarusuppunga tamassinnut, tassa suliarsi pingaaruteqartorujussuuvoq. Imigassaq aalakoornartortalik pillugu imaluunniit tunngatillugu suliarsi pingaaruteqartorujussuuvoq. Aamma suleqatigilluarsinnaagatta ingammik WHO-kkullu nuannaarutigisorujussuuara. Assut pingaaruteqarmat. Nipera arlaatigut ajortissaguni imaluunniit tusaasinnaajunnassagaluarussinga oqaannarumaarpusi. Tassa ullumi eqqartulaassavara imminut toquttarneq aamma imigassaq aalakoornartortalik qanoq ataqatigiinnersut. Tassa ukiuni 50-ini sinnerlugit nalunngilarput imminut toquttartut amerlasoorujussuusartut. Tassa taakku kisitsisit takusinnaavagut. Kisianni taava tunuliaqutaasut. Sooq taamaannersoq aamma misissorsinnaavarput. Misissussagutsigulu taava oqaluttuarisaaneq aamma qimerluulaartariaqarparput. Tassa oqaatigineqalaareersimavoq imminut toquttartut amerlanerat. Tassa oqaluttuarisaanermut aamma attuumassuteqartoq. Tassa nunasiaqartuuneq pissutigalugu inuppassuit kingunerlutsitsisarput. Inuit kulturiat annaasarpaat, ingammik inuusuttuaqqanut tamanna kingunerlutsitsisarpoq. Taakku ingammik inuusuttuaqqat kulturi atorluartaramikku kinaassusermut. Taava aamma takusarparput nunasiaqartuuneq inuit ajornartorsiutaannut aamma pissutaasartoq. Tassa uani massakkut takusinnaavarsi kisitsisit. Taava aamma uanga massakkut nunasiaanerup kingorna piffissaq samminerussavara, tassa ukiut 100 missaanni. Una imminut toquttartut amerlassusiat imaluunniit, ja, amerlassusiat imatut immikkoortinneqartarpoq. Ukioq ataaseq ingerlanerani innuttaasut 100.000 akornanni qassit imminut toquttartut. Massakkullu Kalaallit Nunaanni 80 missaaniuvoq, tassa ukiumut 50-60 imminut toquttarput. Taava una titartagataliusaq takugutsigu. Takusinnaavarput ukiut siulliit imminut toquttartut nalinginnaavallaanngitsoq. Tassa ersarippoq taamani inuiaqatigiinni ajornartorsiutaavallaanngitsoq. Kisianni taava 60-ikkut kingorna kisitsisit amerlanerulersut ersarittorujussuuvoq. Tassa 80-ikkut naanera tungaanut qaffasinneruliinnarlutik. Tassa 120 uani 120-upput. Taava 80 naaneraniit arriitsumik appariartorput kisitsisit. Suli annertuupput kisitsisit kisianni taava qanoq pisoqarami sooruna taamarsuaq amerlaneruleriataartut. Tassa sorsunnersuup aappaa kingorna Kalaallit Nunaat ammarneqaqqikkami. Taanna pissutigalugu imminut toquttarneq kisitsisit amerlanerulerput. Sukkasoorujussuarmik pissutsit allanngortinneqarput. Tassa kulturi allanngorpoq. Ulluinnarni inuuneq aamma allanngorpoq. Taava qanoq pisoqarpa? Tassa Qallunaat Nunaanni inuuneq najoqqutaralugu Kalaallit Nunaanni inuuneq mutinnerulertinniarsarineqarpoq. Soorlu inuit nunaqarfinni illoqarfinnut nuunneqarput. Illoqarfinnut soorlu una takutinneqarpoq. Nuunneqarput. Allatut sulisalertariaqarlutik, piniarunnaarlutik. Tassa ukiorpassuit pinngortitarsuaq pillugu piniartarneq pillugu ilisimasaqalernikuugaluarput. Kisianni taava illoqarfimmut nuukkamik ilisimasaat taakku atorpallaarsinnaajunnaarlugit. Aamma inuusuttuaqqat meeqqallu atualerput ilinnialerlutillu. Tassa sukkasoorujussuarmik pissutsit taakku allanngorput. Tassa pissutsit nalinginnaasumik pissusissamisoortumik aamma allanngortaraluarput, kisianni uani sukkasoorujussuarmik pisoqarpoq. Tamannanut kinguneri takusinnaavagut. Kingunerillu uani aamma kisitsisinik ersaripput. Taava aamma massakkut imigassamik aalakoornartortalimmik imerneq tunngatillugu kisitsisit uani takutinneqarput. Tassa nunasiaqartuuneq kingorna kingunerlutsitsipput inuiaqatigiit. Taava uani 50-ikkunni 2015 tungaanut kisitsisit takutinneqarput. Takuneqarsinnaavoq imigassamik imerneq amerlanerulersut, tassa sanasut Qallunaat Nunaanni tikeraartut suliartortut nunatsinnut aamma taanna uani takuneqarsinnaapput. Kisianni ersiutaapput aamma inuiaqatigiinni inoqartoq kingunerlutsitsisunik. Tamanna kisitsisinik ersarippoq. Tassa massakkut oqaluttuarisaaneq, imminut toquttarneq aamma imigassaq aalakoornartortalik ataqatigiilersippakka. Sammineqareernikuuvoq imigassaq aalakoornartortalik pissutigalugu ilai artorsartartut peroriartornermini. Uani kisitsisit takuneqarput qassit peroriartornermi soorlu kinguaassiuutitigut kannguttaatsuliorfigineqarsimanersut. Taava taakku aamma amerlasuut imminut toquttarnermut eqqarsaateqalertarput. Tassa imminut toquttarnermut arlerinartut amerlasoorujussuupput, soorlu kinguaassiuutitigut kannguttaatsuliorfigineqarneq. Nalunngilarput angerlarsimaffimmi imigassamik aalakoornartortalimmik imerfiusumik peroriartorneq, aamma taava imminut toqunnissamut arlerinartoqarnerusarpoq. Taava uani ukiut inunngorfiit uani assigiinngitsut takutinneqarput. Takusinnaavarput soorlu 50-ikkunniit inunngortut amerlanerusut peroriartornermi ajornartorsiuteqarsimapput. Tassa taamaalillutik aamma arlerinartut amerlanerulerlutik. Taava 80-ikkunni inunngorsimasut amerlasoorujussuupput. 80 procentit sinnerlugit arlerinartoqarpoq. Tassa kingunerlutsitsisorujussuupput. Taava ilisimatusarneq tunngatillugu imminut toquttarneq pillugu qanoq suut paasinikuuagut. Tassa ilaqutariit, inuiaqatigiit qiviarneqarsinnaapput. Taava illersuutaasinnaasut aamma uani ilaapput, kisianni taakku sammivallaassanngilakka. Uani ilaqutariit tunngatillugu takusinnaavarput taakku apeqqutaasorujussuusut soorlu imminut toquttarneq eqqarsaatigissagaanni. Taava aamma aarlerinartuusinnaasut soorlu atugarissaarneq, peqqissuseq, suliffeqarneq, taakku tamarmik aamma apeqqutaasarput. Kisianni imigassaq uani initoorujussuuvoq. Tassa imigassaq inummut ataatsimut sunniuteqartarpoq. Taava inuusuttuaqqat akornanni takusarparput taakku imminut toquttartut. Amerlanertigut immaqa imigassamik aalakoornartortalimmik imereerlutik arlaatigullu aaqqiaginngitsuteqaleraangamik imminut toquttartut. Taava aamma imminorsimasunik kisitsisinit takunikuuarput imigassaq aalakoornartortalik ilaasoq. Aamma nalunngilarput imminut toquttarnermut aarlerinartoq tassa imigassaq aalakoornartortalik tassani ilaasoq. Taamaattumik aamma imminut toquttarneq eqqartussagutsigu imigassaq aalakoornartortalik aamma eqqartortariaqarparput. Imminut toquttarnerit iliuuseqarfigissagutsigit imigassaq ingammik piffissap ilaani imerujussuartarneq iliuuseqarfigisariaqarparput. Tassa piffissap ilaani ingammik inuusuttuaqqat imerujussuaraangamik iluamik aalajangiisinnaajunnaartaramik. Immaqa iliortoqarsinnaavoq sammisartakkat allat pingaartinnerulaarlugit. Tassa tamatigut kammalaatigut ikinngutigut ilagisussaagaangatsigit imertariaqanngilagut. Taava aamma ilaqutariit imernermut ajornartorsiutillit ikiorneqarnissaat pisariaqarpoq. Taava aamma atugarisaarneq taanna sammineqarnerulluni, tassa taamaallaat ajortumik misigisaqarnikuusugut siornatigut eqqarsaatiginagit. Kisianni massakkut qanoq atugarisaarnerulersinnaanersugut kulturikkut qanoq taakku atorluarnerusinnaanerlutigit eqqartornerusariaqarparput. Tassa taakku uanga iluaqutaasinnaasut takusinnaassakka oqaatigerusutakkalu. Qujanaq. Qujanaq.